kucing. Kita memandikan kucing ya. Wes. Memandikan kucing, guys. Iya. Meneng ae. Lah. Bener sih, bener sih. Wih, melu mlebu kono. Coba iki. Pinjal nih lho, pinjal mana ya? Pinjal. Wes. Pinjal. Di pinjale. Wes. Anduan. Anduan sih. Kono orang panas. Wis kene ono. Yes. Kono ya. Ini mana? Ini. The fish. Giliran yang ini ya, sini ganti yang ini Cimo. Ganti ini mandi guys. Ini guys ya. Ayo. Ini santai nih. Mandi. Iya. Ya, orang melu kono. Yo, celna.
jalan kira kena kali ya luak ngok terus biji sih pinjam kelas sedikit jadi mana kalau kalangnya sebentar sih yo di ini yang ketiga guys, yang ketiga ini kucing yang ketiga nih mau mandi. Mandi guys ya, kucing yang ketiga mandi. Kamu ini loh, nangis loh, ketawa loh. Ini mah anteng. Iya, gitu. Si bersih, turun, si bersih, yuk, gitu ya. Oke guys, aktivitas hari ini mandiin kucing dan juga ini musangnya sudah selesai ya. Hari ini cuacanya juga sangat cerah sekali tuh. Nah itu kucingnya sekarang ada di atap. Wah itu di atap dia berjemur guys ya. Udah cukup sekian dari saya hari ini kontennya. Jangan lupa di like dan subscribe-nya channel Kampung TV ya.